بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Гьали бугюн 16-нчы хабар асгьабаланы ишлеринден. قصة المهر وماء السماء مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Гебин къыймакъны хабары ва кёкню янгуруну хабары Али асгьаба булан болгъан, радияллагьу ангьу. Къарайыкъ, не байлавлугъу бар экисинде. لقد عرف الحق سبحانه الحقوق أولا. Аллагьу Таала бизге кимни не гьакъы бар билдирди. Эргиши къыз тилеме барагъан заманда, яда эргишини валиюл амри, яда бир вакил этген адамы, шу ишни валиси, къызны ягъындан. في أن مهر الزوجة لها. Гебин гьакъ бола чы берилеген. Гьали бизде, масала, 5000 манат бериле ала гебин къыягъан заманда. Шу къызныки деп айта. Сюйсе шу 100 болсун, сюйсе 500 000 болсун, гебин гьакъ деп айтылса, шу гьакъны атасы да, не анасы да, не бирев, гьатта эри де шу къатындан алма ихтияры ёкъ. Шонуки шу. Оьзю шу къатынгиши, шу къызъяш атасына берип къоймагъан сонг. Англашылдымы? Гебин гьакъ деп айтса, шу къызъяшгъа билдирме де тарыкъ. Шу сени гьакъынг. Сен гьалаллыкъ беремисен? Шу гьакъланы бир-бир адамлар къызларына сорамай, оьзлер алып, шону булан жыйын этип къоя. Къызгъа биз, масала, диванлар беребиз, холлар беребиз деп. А къыз оьзюню гебин гьакъын, зат гебин билме де билмей къала. Шону билдирме тарыкъ. Ва шондан гьалаллыкъ алма тарыкъ. Шу берген акъчагъа, сагъа 200 000 манат берген, шогъар спальня алайыкъмы? Яда къолунга акъчаны берейикми? ولكنه سبحانه فتح باب ريحة الفضل. Гёремисен? Аллагьу Таала ачды къапуну. فإن تنازلت الزوجة, шу къатынгъа берилген гьакъ бар чы, масала, эри берген эди 200 000. فهذا أمر آخر. Шу къатынгиши, ола, гьалал этемен, сен магъа берген 200 000 манатны, эрим, сагъа къояман, шуну ишлет, къазан. Англадынг? Шолай айтса, эрни ихтияры бар къолламагъа. وهذا أدعى أن يوصل العلاقة الزوجية. Озокъда, къатынгиши шу оьзюню гьакъын, мен айрыча, мен не сюйсем этемен деп бола чы, шолай этмей, эрин булан шолай ортакъгъа шо затны къолламакъ, эр-къатынны арасына татывлукъ болма, وأن يدام بينهما, узакъ даим яшамагъа да себеп болур деп айта. Ай, кёмеклешди бир-бирисине. Бири-бирисине кёмеклешди. Гьали бир-бир къатынлар бола, масала, сертификатны алып, шу меники деп. Къара, гебин гьакъында къатынгишиге, ола, эрине кёмекге берме яхшы буса, я сертификатны ортакъгъа болгъан яш тюгюлмю? Мен тапгъанман яш, меники деп айырмакъ яхшы болуп боламы? Болмажакъ чы. والمراد هنا هو طيب النفس. Не мурат къатынгиши оьзю уступкагъа барып къоймакъ дегенде? Таза гьалал кюйде къоймакъ. Эри заставить этип тюгюл. Бермесенг, мен сенден айрыламан къайтарып, уьюнге, эшигинге бараман сени къайтарып деп айтса, о гьалал болмай о. وإياك أن تأخذ شيئا من مهر الزوجة. Сен сакъ бол, къатынгишиге сен алагъан заманда берген малынгны къайтып алмагъа. التي, алай, تحت ولايتك. Гьали шу къатын мени ихтиярымда, мени алдымда, мени къолумда. بسبب الحياء, уялтып алмакъдан сакъ бол. فالمهم أن يكون الأمر عن طيب نفس. Шу къатынгиши оьзю гьалал кюйде сююп бермек, шу талап этилеген зат. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде: فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Шу къатынлар сизге гьалал кюйде берсе, шону сиз ашагъыз арив кюйде, гьалал кюйде деп, енгил кюйде деп эсгере Аллагьу Таала. Не маънадыр ашагъыз هنيئا? Гьаниъ деп айта, هو الشيء المأكول. Ашалагъан затгъа айта. وتستسيغه حين يدخل فمك. Авзунга салгъан заманда рагьат ютасан. Бар чы, къыйын тюгюл ютмагъа да. لكنك قد تأكل شيئا هنيئا في اللذة وفي المضغ وفي الأكل. Тек бир-бир ашлар бар. Ашайгъанда леззет аласан, чайнап да леззет аласан. Англаймысан? ولكنه, тек артда къаркъаранга зарал эте, савлугъунга. Талдыра, матаиб гелтире, متاعب صحية. إنه هنيء дей, шогъар айта, هنيئا дей. Гёрдюнг, Аллагьу Таала шо ашайгъанны арив ашагъыз шону деп айта. Енгил сизге, берекетли. وهو يختلف عن الطعام الهنيء غير المريء. Артда айтды чы Аллагьу Таала, مريئا деп айтды. Амма مريء болмаса, هنيء болуп, англаймысан? Ашагъан сонг къыйын болар. مريئا болса, ашагъан сонг да къаркъаранга да гьеч къыйынлыкъ бермей шо. غير المريء الذي يأكله الإنسان, бир затны ашай, فيطلب بعده العلاج. Ондан сонг лечение этме тарыкъсан. Ондан не пайда, ону арив болгъанындан ашайгъанда? إذن فكل أكل يكون هنيئا. فكل أكل, бары да ашайгъан ашынг هنيء болса, ليس من الضروري أن يكون مريئا. Бары да مريء болмай деп айта. Ай, шо арив къаркъарангны енгил кюйде къоймай. وعلينا, бизге, أن نلاحظ في الأكل, ашайгъан заманда, къара, тергев берме тарыкъбыз. Шо ашайгъан затыбыз هنيئا مريئا, экиси де болсун деп айта. Ашайгъанда да арив, ашагъан сонг да енгил дей. Буланы не байлавлугъу бар бу бизин темагъа, гележек, иншааллагь. والإمام علي بن طالب رضي الله عنه وكرم وجهه. Имам Али асгьаба, радияллагьу ангьу. جاء له رجل يشتكي وجعا. Бир гиши гелген, авруву бар, къыйыны бар, авурта, ачытагъан ери бар. والإمام علي, имам Али асгьаба, كما نعرف مدينة العلم والفتيا. Имам Али илмуну шагьары деп айта. Насигьат якъдан, фатва бермекден. ووهبه الله تعالى مقدرة على إبداء الرأي والفتوى. Тюз гьакъыл, мнение бермеге Аллагь шолай савгъат этген адам болгъан. لم يكن علي طبيبا. Али асгьаба дохтур болмагъан. لكن الرجل كان يطلب علاجا. Тек о адам дарман излеп гелген Али асгьабадан, من فهم الإمام علي وإشراقاته. Неге тюгюл эсе, англаву бар, إشراقات деп айтай. Гьар бир затгъа бир ярыкъ булан къарайгъанда йимик гёре дарманын. قال الإمام علي للرجل. Имам Али айта о гишиге: خذ من صداق امرأتك درهمين. Къара, къара, къара. واشتر بهما عسلا. Къатынынга берген сени гелин гьакъынг бар чы. Масала, 2000 манат берген бусанг, шондан درهمين дей. Масала, 200 манат ал. واشتر بهما, шогъар бал ал деп айта, عسلا. وأذب العسل في ماء مطر. Аллагь, Аллагь, къара. Шо балны янгурну сувуна булгъа деп айта. نازل لساعته. Ай, свежий янгур. Муна гьали ява тура чы янгур, муна гёрюп турабыз. Шолай янгур, яни. قريب عهد بالله. Аллагь булан ювукъ деп. Гьали янгур кёкден, женнетден геле деп айта янгур. Янгур оьрден, таза ерден, малайиклени янындан таба геле чи. واشربه, шону ич деп айта. فإني سمعت الله يقول في الماء ينزل من السماء. Кёкден тюшеген янгурну гьакъындан Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: ونزلنا من السماء ماء مباركا. Кёкден биз тюшюрдюк баракатлы янгурну деди. وسمعته, мен эшитдим Аллагьны айта туруп дагъы да, سبحانه وتعالى, балны гьакъындан: فيه شفاء للناس. Балда инсанлагъа дарман бар деди. Къара, балда дарман, кёкден гелген янгурда берекет. Дюр чю. Уьчюнчюсю, وسمعته, мен эшитдим, يقول, айта туруп, في مهر الزوجة, къатынны гебин гьакъында: فكلوه هنيئا مريئا. Шу къатынны гебин гьакъын къатын гиши гьалал кюйде берсе сизге, шону сиз ашагъыз, ашагъанда да енгил болур шо алгъан, шо гебин гьакъны акъчасына алгъан затыгъыз, ва ашагъан сонг енгил болур деди. فإذا اجتمع في دواء, къачан жыйылса дарманда берекет кёкден тюшген, والشفاء, балдагъы дарманда, الهنيء والمريء, ва огъар сен алгъан акъчанг да гьалал акъча, къатынынг сагъа гьалал этип берген, Енгил кюйде гетирген, афакаллагь, Аллагь сени шо къурсагъынг авруйгъан аврувунгдан сав этер, иншааллагь, деп айтды. Лакъад ахазал имам Али ридвануллагьи алайгьи ва каррамаллагьу важгьагь. Имам Али, Аллагь рази болгъур, алды анасир арбаа, дёрт затны. Лиюмаззижагьа, шону бир-бирин булгъап, ва ядаа, ва яснау мингьа даваан нажиан. Пайдалы, кёмек этеген дарман этмеге деп айтды. Дёрт зат не затлардыр? Сув, бал, гьани кюйде ашайсан, мари кюйде ашайсан, гебин гьакъдан. Гьали къара. Кама яснау табибу ал-илаж мин анасир мухталифа. Дохтурлар гьар тюрлю затдан дарман этеген йимик, имам Али Къуран аятлардан дарман этди. Якъулул гьакъ субгьанагьу, Аллагьу Таала Къуранда айта: «Я айюгьаллазина аману ла яхиллу лакум ан тарисун нисаа каргьан ва ла таъдулугьунна литазгьабу би баъди ма атайтумугьунна», ила ахирил ая. Гьасили, биз къурсагъы авруйгъангъа дарман билдик шундан, тюгюлмю? Шуну биз этме тарыкъбыз авруйгъан заманда биревню къурсагъы. Аллагьу Таала бу Къуран аятларда айта: «Сиз къатынгишилеге берген затларыгъызны оьз-оьзюгюзге гьалал этмегиз», — дей, гьарам сизге, дей. Оьзлер шу сизге берип тюгюл эсе. Къысгъача айтгъан заманда. Фамаъна, ону маънасы: «Я ман аманту бигьи», гьей инангъанлар магъа, оьзюгюзню ихтиярыгъыз булан. Аллагь сени гючден биревню де гийирмей чи имангъа. Магъа Аллагь деп инангъанларыгъыз, мени гючюм бар, илмум бар, гьикматым бар, бар затны болдура деп инангъанларыгъыз, шулай инанамсагъыз, сиз тынглагъыз Аллагьу Тааладан гелеген гьукмулагъа, сизден буюрагъан. Аллагьу Таала муъмин тюгюл адамгъа сёйлемеген. Ва иннама нада ман амана би ихтияри, оьзюню ихтияры булан Аллагьгъа инангъанлагъа айта Аллагьу Таала: «Гьей иман салгъанлар», — деп. Капирлеге айтмай. Ва би таржигьи акълигьи, шолар гьакъылыгъызны къоллагъыз, алгъа салыгъыз деп. Ла икрагьа фид-дин, динде гючден гийирмек ёкъ деп тура Аллагьу Таала. Сени бирев де тюртюп гёзюнгню чыгъармай, гьарам затгъа къарасанг да. Аллагь сагъа буюргъан, сакъла гёзюнгню деп. Сени ихтиярынг бар сакъламагъа, сени ихтиярынг бар сакъламай къоймагъа. Аллагь къойгъан сагъа бу барны. Шону йимик гьар бир затда. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шу дарсдан эс табып, шогъар гёре амал этмеге. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.